Puilano jotono khulumkha teilam sogo tini angnorogno haino hai love story sawi khnarine omo ongkha parmen ungjak chela teimasa burino thokai hamjakmani love story phaidi hingke video bukhak thangna siwana sanani sikang kaisa kok sanai obukhok sawa mungtas awaidi hine eba mungtas hadi hine salsa obukhok bini dara bai kok sawi tongo mane khai dol ungoi sinilaimani dara hingke ojorao bini dara saka manai angkisa biji nunglani tongdi hini saka afruo bukhok au hini saka aboni pore kok sabayoi kol naragoi obukhok whatsapp o online nungkha afruo bo nukha kaisa chat phaijak number siniya bai hai hini hingke obukhok sabo ungkha hini reply rikha afruo osla saka ang joto bebak sake nung ano sinuane hini ulo sawane hini afruo hai hini obukhok number save khaina kha afrubo oslani dp nukha bini dara bai gani khai photo najak hingke jeng asuk jora to sawi mankha jeng omosi saimanya kho obukhokni para ungkha gondasora Russia bari borok cherai fro bini ama babu songwala laye kaklaijak tabuk hingke bukhok bini bai somai tongo Bisramganjo bukhok hingke Tripura jat hingke abuni teni dino osla bini sinimung rikha hingke osla ungkha khumulungni oslani bini ama babu bo kwrwaifu hingke mung salia norokno ang sake to norok bo sini khamo oslano osla bo khoroksa youtuber blog video rok khayo hingke salsa borok kok samang bukha mani thangka manike hamjak thanglai kata afruo January ni 14 tarik manike dombur mela hangrai mela bo hinjago afru borok mala layei tei osla bini family ni borok bai bo obukhokno kokrok sarikha hingke borokni relationship 2 mas wngkha March maso afru holi eba dol puja afruo obukhokni whatsapp o khoroksa burui text khaijak mankha ui hine hingke bukhok bo sabo ongkha hine reply rikha afruo oburui dolsi hine saka hingke obukhok bo o hine saka afruo no oburui sungo obukhokni dp no nugui obukhok hingke bini dp o bini selani pic no ritoniwa hingke sengka dp ni sela sabo hine haike obukhok saka ani sela hine afruo obukhok sungphiro nung sinio da hine hingke oburui saka I sinio ang bini dolsi hine afruo bukhok sawo o dolsi hingke doa kon hine saka oni koekdin tongkhai obukhok oburini number save khaina naifruo oburini about to oslani mungbai bini hamjangma slani mungbai ta oslani mungbai oburini mung riwei nono kari tongi manya hine rijak apuni logi no obukhok oburinyo sungka nini about to tamurujak hine sabo abo hine afruo oburi sawo bo ani selasi bo angbai parmen ungjaksi hine afruo obukhok sawo tamoni ni abo nangba sabla dolsi hine tabuk tamosala ungui thangasa hine saka afruo obukhok oslano bo saka oburi sabo bo tamano hai hine sawai tong nangbai parmen ungjak rok hine kahamke sadi hine afoslano saka bo afru hingke osla sawa ihi amte kuno ya bo ani exi bo thingno angme parmen ungjak haifano boano 5-6 mas jurate boano kol khaya kok saya tabuk bo angbai breakup ungjaksi hinei saka bini number no brok lista khiklai tone ready bo awa haino sukna bage amo hai kok sai tongo hinei saka hingke apruo obukhok number block khaina ni hinei naimani bo bini bukhaw wanchuma phaikya ihi ang block khayaku kahamke saiman siganaku hine abo haike nuborok 5 mas wngkha borokni hamjakma ulo hingkai oburui obukhokno kutukha text khaye ui khanadi nung bobai kakna he kakdi nung parmen ungjak saiman tongtusi nung bobai hamjagui tongkho
nangtamuni buni kapalni busanya shek hini afruwa abukhungna kutuba afro bukuk shawa angke ba sawi da man ba sawi man tong dutei haba hamza ge tangbo bokha shawa nang bini exipo nang bono pa 6 mas kol khaya hinblasa norok afrunom ka kha hinblasa ni saka abukhuk abrinya afruwa abri shawa I bini ex no hyper apartment ngjak bele ang thing bono kol khaya pa 6 mas tongkha tabuk nang hamjak tongmani nogui angbo bobe hamjak tongo laisia bure buni no khung soknai hinai afruwa abukhungna kutukha hinki afruwa bukhok dukho nangjagai kapkha bo afruwa abrini number rongno block please khiklai ribaikha whatsapp afruwa abri kol khaye kutugo abukhungna torture khayo hinki afruwa abukhok kol bo block khairi baikha abrini hinke bo asla bai kaham keno hanya hai kok sapirukha abukhok dine din aslani tamungsa morok sawi man baikha bo hamjungna ni bukharok korikha asla kubui nyam bini parmen khaijak buri bai kok sawi tongo hamjagai tongo tabukbo obno saimani abukhok aslano yakarikha phiaba tabukbo asla bono kollok khaitongko haipon abukhok kolor siphailiya hinke sing paithago omobo saimanka abukhok ni thani asla rang gobangma rok sakha hine te abukhok silani pasni kokno saimane bo sajung no ukologo usurkha phiaba parmen ingjak tei eba buri tongditei sila tongditei kubni borok bai time pass khaimani saya o thangjaknai o time pass khaijaknai borok busuk bukha kosto busuk bukha tekto manjagai tong je malainai je klainai bono saimanai ge bai brok tinini love story amsunongkha tongno tinini video no jajakhanke like comment share khlaire tek oseno ko talangi tongangke subscribe khlaire no jatan kaham krong tongmadi hambai